بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله، أما بعد. Булугъ аль-Марамдин 968 лагьай гьадис, лугьузва Расулуллагьди صلى الله عليه وسلم: من أودع وديعة فليس عليه ضمان. Ни вичи вичел аманат къачунватӀа хуьда лагьана, са шей хьаназ хьуй, адан хиве авай туш. Гьадис Ибн Мажада риваятнава, гьадисдин санад зайиф ятӀани, амма Къуръандин аятри ва гьадисри къуват гузва. Лугьузва Аллагь سبحانه وتعالىди: إن الله يأمركم أن تؤدوا الأمانات إلى أهلها. Гьакъикъатда Аллагь Таалади эмир гузва аманатар вахгун чпин сагьибриз. Лугьузва Расулуллагьди صلى الله عليه وسلم: أد الأمانة إلى من ائتمنك ولا تخن من خانك. Аманатар чпин сагьибриз вахце ва аманат гайила, ва ваз хиянат авурдаз хиянат ийимир на. Гьадис имам Абу Давуда риваятзава. Мустагьаб я, Аллагь Тааладиз хуш кӀвалах я, эгер алакьзаватӀа, яни са инсандиз куьмек гун аманат хуьн патал, яни са рекьиз физва са инсан, вав са шей туна фейитӀа, эгер вай хуьз жезваз хьайитӀа гьам, мустагьаб я, саваб кӀвалах я. Аллагь Таалади лагьайвал: وتعاونوا على البر والتقوى. Хъсан, саваб кӀвалахрал сада садаз куьмек ая. Ва Пайгъамбар عليه الصلاة والسلامди лугьузва: والله في عون العبد ما كان العبد في عون أخيه. Аллагь Таалади инсандиз куьмекда та вичи маса стхадиз куьмек ийизвай кьван. Ва эгер ва аманат къачуз жезвачтӀа, ам хуьз жедачтӀа, гьелбетда, къачузвай туш жувал. Ва аманатни къачуртӀа, килиг, важиб я гьа ам хуьн, адетда авайвал, гьикӀ лазим ятӀа гьакӀ хвена кӀанзава. Эгер гьикӀ лазим ятӀа хвена, яни, месела, машин гьина хуьдайди аманат, гаражда, пул гьина хуьдайди кӀвалин къене, ва гьакӀа. Эгер хвена са шей хьаназ хьуй, месела, гьа гараждай чуьнуьхна, ва яки пул гьана чуьнуьхна, ва яки са шей хьана, а чӀавуз нив аманат яганватӀа, адан хиве авай туш. Адан хиве авай туш. الحمد لله, чуьнуьхна, чуьнуьхна. Ва эгер яганвай аманат масадав ягана, месела, ктаб я ва яки маса шей, машин я, чӀурназ хьуй, нив аманат яганватӀа, гьадан хиве авайди я. Ва яки, месела, ктаб яганва, килиг, кӀелмир лагьанва, ида кӀелна къецик тунва, къецикни йифиз марф атана чӀур хьанва. Яни ихьтин кӀвалахар япалай тавуна, лазим я кьадар килиг тавуна, ва яки гьайван яганва, балкӀан, аманат, векь ганвач, яд ганвач, ва яки хъсан къайи мороз, къайи вахтунда къецик тунва, ва чизва хьи адетда авайвал, месела, мал я, гьайван я, къецик турла мекьи жезвайди, рекьизвайди. Вуна гьахьтин кӀвалахар авуназ хьуй, гьа чӀавуз хиве жезва, тахьайтӀа ваъ. Месела, балкӀан яганва, тухвана гонятна, гонятна, хесте авуна гьайван дуьньядилай фекьена, месела. Гьа чӀавуз пул жуван жибинай къачуна вахкана кӀанзавайди. Генани жеда, яни пул яганва, гьа пулар сад я ман, ишлемишзава, ахпа хкан хьайила гьа, яни сад хьтин пулар я, чарар я, ахпа жуван пулакай вахкайтӀа. Ва гьакӀни генани алимри, месела, Шафии, Гьанбали алимри лугьузвайди я, машат авач, месела, балкӀан я, гьайван я, вичиз алафар гъун патал фена ишлемишун. Ва и месэлада чаз авайди гьи са гьадис я, Булугъ аль-Марам ктабдай. Ва, إن شاء الله, чаз, яни, аквазва ачух, чун ина гъавурда кьун тийидай са шей авач. Яни, аквазва хьи, яни, адетда авайвал хвенва, ва вични, яни, эмин, надёжный инсан тир, яни, эмин инсан я, доверять жедай инсан я, вич Аллагьдикай кичӀе инсан я. Гьа чӀавуз адетда авайвал хвена ва са шей хьана, телеф хьаназ хьуй, хиве авай туш гьа. Ва я, амма аквазва хьи, яни хуьруьн жемятдизни аквазва, яни им инал тадай чка туш. Месела, ктаб къецик тунва, марф атана чӀур хьанва. Ва яки пул машинда тунва. Пул аманат я, кӀвалин къене туна кӀанзавайди. Машинда тунва къецик. Гьанани чуьнуьхна хутахнава. Гьа чӀавуз вуна вахкана кӀанзава иесиди. والله أعلم. وصلى الله وسلم على محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. الحمد لله رب العالمين.